supaya keluar. Siap. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali dengan Kang Toto Spiritual Channel. Alhamdulillah hamdan syukranillah. Pada malam ini Kang Toto mau terapi seorang dede, seorang anak santri yang mana kelukanya ini kena pilek, batuk angin. Nah, ini terapi sehat bugar. Rasain deh biar enak ya, biar nikmat, biar waras. Amin. Mukanya dan gitu. Oh, jari jemarinya biar lemas, ini dingin jari jemarinya nih kena angin. Remas biar peredaran darahnya bagus kembali. Enak Dek. Enak, Jadi biar sehat. kayak diurut mie. Capek lari-lari terus hujanan ya. Ada buntung udah lama-lama. Masa buntu. Palanya nundukin dikit, nah gitu. Biar gemuk deh. Nah, sekarang kelas berapa kelasnya? Sekolahnya? Kelas 2. Ini biar gemuk, biar sehat selalu. Biar doyan makan nih, ini. Biar makan tapi biar jadi sehat, biar jadi gemuk. Berat batuknya. Ini batuk angin. Gilap. Sebelah lagi. Wajahnya ada. Dan nah gitu. Malu nih ya. Ketahuan pileknya. Biar tinggi. Dua-duanya angkat. Nah. Ya. Biar napasnya juga. Udah lagi. Dah tiduran. Posisinya tidur. Nah gitu tengkurap tadi mah. Nah, ngapsam dikit. Nah, gitu. Sikilnya. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Kun payakun. Sembuh kersaning Allah, Gusti ning Allah. Puh. Doyan makan, biar doyan makan nih.
dan makan tapi gemuk biar sehat. Kalau Buat kentut badannya. kentutin deh. Kalau kentut kentutin. Iya nggak apa-apa. Kentutin biar sehat. Anginnya biar keluar. Tapi jangan di depanan orang juga Nah kali. iya nggak apa-apa. Kalau tapi kan kalau gini mah yang disehatin. Nggak apa-apa, disehatin dikentutin mah bagus. Asal jangan songong sama orang. Kalau diobatin mah nggak apa-apa, biasa aja kentutin. Kan anginnya biar keluar, biar perutnya enak. Oke, duduk. Ada pesan loh. Duduk. Nah gitu. Jangan aja di situin. Biarin tentangnya buka. Pas. Nah, gitu. Tegak. Duduk dikit. Oke dek, biar sehat selalu deh ya. Bisa aktivitas lagi sekolah. Insya Allah dengan izin ridho Allah selalu beri kesehatan. Amin. Inilah fi ridhollah. Dan Kang Toto akhiri dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, subscribe, dan komentarnya. Oke.